khe Khosirai para hingma se Chandipur Gausabha Kanchanpur sub division ni bsing yo. Khe bo khe tini yo gari accident onglai ye Kanchanpur hospital le kláilai paijaha. Khe akhe bo ye, bo nang video poila chi paithai anjara nai tongnai asiri. Phai ta, phai ta. Gari kti thang. Tui de. Tui de, rekhlai thami. Wah. Nai gale. Ambulance call khe pa, ambulance. Ambulance call khe pa, ya ta ta. Nai de. Gari kti. Bagra le khe. Thok tei mo chole khlai tham se nai ko. Wah. Batta danger na le. Bagra le, bagra. Bagra joto no sa. Gari o borsuh tha. Danger khe rekhlai. Nai khe de. Bodei rekhlai mi gari. Bro, to godaro. Patha dalam chunar de. Ei, thupai ni masa. Bro, kri kha de, role. Boro ni rekhlai thang. Acha, ta thakhlai di ska, abo roko nai se nai, roko. Ta thakhlai da, acha, abo gari roko nai se jang kho. Bapre, boro ni rekhlai phai mi. Ta thang khor, ta thang khor. Oi, acha sa kau sa de, ambulance call khe pa ya abo bro. Bro le kroi kha nai ro le. Camera la di kama ki. Kroi kha ro le bro le kroi kha pho. Ale bagra gari tui se nai se chung tong ou. Sang se ong. Mami ke gari bapre.